tentang obat batuk yang aman digunakan oleh ibu hamil dan ibu menyusui bayi. Nah, jadi ada dua merek obat batuk herbal dan alami aman dikonsumsi tanpa efek samping. Yang pertama adalah obat batuk Herbacop. Herbacop merupakan sirup obat batuk herbal yang digunakan untuk membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan, seperti batuk kering dan batuk angin dan gatal-gatal tenggorokan. Komposisi Herbacop ialah mengandung Trifolia folium 1 gram, Viniber officinale rhizome 0,25 gram, Abrus precatorius folium 0,25 gram, Paleria macrocarpa fractus 0,2 gram. Dosis dan cara pemakaiannya adalah: dosis dewasa 3x sehari, 3 sendok makan 15 ml, dan dosis anak-anak 6-12 tahun 3x sehari, 1 sendok takar 5 ml. Jadi yang kedua adalah obat batuk OB Herbal. OB Herbal merupakan obat herbal terstandar yang digunakan untuk membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan dan seperti batuk kering dan batuk masuk angin gatal-gatal tenggorokan. Komposisinya adalah Viniberis rhizoma 4.5, Kaempferiae rhizoma 1.5, Citrus aurantium fractus 1.5, Tiny herba 1.5, Menthaea folium 0.75, Myristica semen 0.75, Licorice pukul 0.25. Dosis cara pemakaiannya: dosis dewasa 1 sendok makan 15 ml, 3x sehari. Dosis anak-anak lebih besar dari 2 tahun, setengah sendok makan 7,5 ml, 3x sehari. Jadi kedua obat batuk ini memiliki komposisi dan fungsi yang sama, hanya beda merek dan beda kemasan. Sekian dulu konten hari ini, semoga bermanfaat dan jangan lupa like, share, dan komen dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.